Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ihdi Wafik Nurul Haq, NIM 2203050021. Di video ini saya akan membuat suatu program CNC untuk memenuhi ujian akhir semester mata kuliah CNC. Di sini saya sudah menyiapkan akan membuat sebuah part yang dimulai dari front plan, kemudian membuat sketsa garis, di sini saya akan membuat part yang ujungnya agak sedikit melengkung ya, seperti ujung dari mata peluru. Untuk part ini karena ketentuan ujian mata kuliah CNC bebas, maka saya akan membuat sebuah part, tetapi dengan ukuran yang jelas. Di sini saya memberikan ukuran-ukuran yang mungkin relevan dengan bentuk aslinya. Nah, setelah semua ukuran telah ditentukan, kemudian lanjut ke pembentukan part, yaitu menggunakan revolve boss. Nah, di sini sudah kelihatan akan membentuk part seperti apa. Nah, di sini saya membentuk seperti seperti gambar di layar. Kemudian setelah itu langsung saja menuju ke solid cam, yaitu dengan kita menentukan koordinat sistem, kita cek satu persatu apakah sudah sesuai atau belum. Kemudian kita langsung ke ekstrak mesin fitur. Nah, di sini terlihat memulai dari pemotongan dari sebelah mana. Nah, kemudian ikut generate operation plan, kemudian generate toolpath, kemudian langsung simulasi. Nah, kita lihat di sini bagaimana mesin CNC turning itu bekerja untuk membuat part tersebut.
Nah, kemudian kita lihat bagaimana proses kerja mesin CNC turning membuat sebuah part yang sudah dibuat melalui sketsa di awal dengan ukuran-ukuran yang mungkin relevan. Kita bisa lihat dari awal proses pemakanan benda kerja sampai hasil akhir dari pembuatan benda kerja tersebut. Nah, kemudian setelah kita membuat part dari software, nah kemudian kita akan kompres menuju kode untuk memasukkan ke dalam mesin CNC. Nah, di sini ada menu post process, kemudian kita pilih menu post process. Nah, kemudian kita record dari menu post process tersebut. Nah, sudah record semuanya, akan membaca semua program-program yang akan dimasukkan ke mesin CNC. Kemudian lanjut ke Nah, di sini kita lihat kode atau program dari pembuatan part tersebut. Nah, di sini kita lihat sudah keluar hasil dari pembuatan program tersebut dari awal pemakanan benda kerja, pemilihan tools, dan lain sebagainya. Di sini sudah mengeluarkan data-data untuk dimasukkan ke dalam mesin CNC dari awal sampai akhir mesin mati. Nah, mungkin cukup sekian dari saya untuk memenuhi ujian akhir semester mata kuliah CNC ini. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.